الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه wassalamu tasliman katsiran ma ba'du Hadirin dan hadirat bapak ibu warahimahuni uh, wa rahimakumullah walhamdulillah di kesempatan uh, petang hari ini di penanggalan 19 Muharram 1441 Hijriah kembali kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam rangka untuk tafaqqufuddin mempelajari ilmu agama yang merupakan salah satu dari kewajiban yang Allah Subhanahu wa taala bebankan kepada kita semua sebagai seorang muslim dan muslimah dan tentunya kewajiban tersebut sangat terkait dengan maksud tujuan dan hikmah Allah menciptakan kita yaitu untuk beribadah untuk menghambakan diri dan untuk mengabdi beribadah dan menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala itu mesti dilandasi dengan ilmu agama yang benar sehingga kita beribadah sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an dan sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan termasuk di antara hal yang wajib untuk kita ketahui adalah persoalan akidah yang hal ini adalah pondasi di dalam agama Islam pondasi di dalam agama Islam akidahnya dan di antara pokok-pokok akidah yang mesti kita pahami, mesti kita ketahui adalah Islam dengan keha kedatangannya, kehadirannya yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu menghilangkan ya, dan memperantas semua bentuk model dan karakter jahiliyah. Yang hal tersebut ya, sama sekali Ya, tidak divoid oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang hal tersebut merupakan bentuk kejahilan terhadap hak-haknya Allah, hak-hak ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian pula hak makhluk secara umum. Dan insyaallah taala kita akan masuk di Uh, pembahasan masa ilu al-jahiliyah, di mana pada pertemuan yang lalu uh, kita sudah menyelesaikan sampai sifat jahiliyah yang ke 55 puluh lima dan insyaallah kita masuk ke masalah jahiliyah yang ke-56 apa sifat dan model kaum jahiliyah yang ke-56 penulis rahimahullah taala mengatakan tasmiyatu ittibail islam syirkan kaum jahiliyah memberikan nama atau memberikan gelar bisa juga dikatakan menuduh ya pengikut Islam penganut agama Islam yaitu kaum muslimin menuduhnya dengan tuduhan ya melakukan kesyirikan ya menuduhnya dengan mengatakan bahwasanya ya agama Islam dan penganutnya itu tidak bebas dari kesyirikan Apa dalilnya? Ya, sebagaimana kebiasaan beliau Setiap menyebutkan suatu masalah Pasti dilandasi dengan dalil Ada landasannya Firman Allah subhanahu wa ta'ala Dalam surah Ali Imran ayat 79 Allah berfirman maka li Ayu dia Allahul Kitab wal hikmah wan nubuwwah. Summa yaqulu lin nasi kunu ibadalli min dunillah. Dan tidak pantas bagi seorang manusia yang Allah telah memberikan karunia kepadanya berupa Al-Kitab, hikmah dan juga kenabian lalu ia berkata kepada manusia, Kunu ibadat di min dunillah hendaklah kalian menjadi hamba-hambaku atau hamba bagiku selain daripada hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jemaah sekalian, rahimani warahimakum Allah. Ini dalil yang boleh disebutkan dan ayat ini ia memiliki asbabun nuzul atau ada peristiwa yang menjadi sebab sehingga Allah Subhanahu wa taala menurunkan iya ayat ini apa asbabun nuzulnya disebutkan oleh para ulama di antaranya adalah imam abul fida Ibn Katsir dalam tafsirnya Beliau menyebutkan sebuah riwayat dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma di mana Abdullah bin Abbas mengatakan qala Abu Rafi al-Qurazi hina ijtama'atil akhbar minal Yahudi wal min al-yahudi wan-nasara min ahli najran Inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wada'ahum ila islam Kata Abdullah bin Abbas, ya, ketika para pendeta Yahudi dan juga utusan penduduk Najran yang beragama Nasrani bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu pertemuannya di masjid ya, pertemuannya di masjid. Pendeta-pendeta Yahudi, ya, dan juga ya, kaum Nasrani dari penduduk negeri Najran yang mereka diutus oleh penduduk negerinya untuk bertemu dengan Rasulullah dan membicarakan permasalahan. Nah, di antara yang Nabi saw sampaikan kepada mereka, mereka diajak masuk Islam. Mereka diajak untuk masuk Islam, pendeta Yahudi dengan kaum Nasrani. Begitu diajak masuk Islam, maka salah satu jurubicaranya uh, pendeta Yahudi, yaitu Abu Rafi, Abu Rafi. Al Qurazi, ini bukan bukan Abu Rafiq ya. Tersinggung nanti Abu Rafiq. Ini tidak ada kofnya. Ini Abu Rafiq, faknya Ain. Nah, nah Abu Rafiq Al Qurazi itu menjadi juru bicara. Ketika dia aja masuk Islam, dia duluan yang iya menjawab panggilan Nabi. Ia mengatakan, Aturidu ya Muhammad anak budaka kama tak nasara Isa bin Maryam kata Abu Rafi ini ya, yang merupakan perwakilan kaum Yahudi dia mengatakan kepada Nabi wahai Muhammad wahai Rasulullah utusannya Allah apakah engkau menginginkan ya, kami menyembahmu sebagaimana kaum Nasrani menyembah Nabi Isa Itu jawabannya ketika dia ajar masuk Islam ya. Lalu kaum Nasrani pun ikut menambahkan ya. Kaum Nasrani ikut menambahkan ya. Yang merupakan penduduk utusan penduduk Najran Mereka mengatakan ya. Kepada Rasulullah SAW Zakaturi ya Muhammad wa ilaihi taduna aw kama qol apakah betul seperti itu yang kau inginkan dari kami wahai Muhammad yaitu kami menyembah kamu ya yeah. atau memang kepada hamba tersebut engkau mendakwahi kami ya yeah. ini penyebab turunnya ya yes. lalu nabi mengatakan ma'adzallah saya berlindung kepada Allah. Ya, anak budak Allah. Saya berlindung kepada Allah dari peribadahan kepada selain Allah. Awkala anak murabi ibadat gairihi. Atau beliau mengatakan saya berlindung kepada Allah dari memerintahkan peribadahan kepada selain Allah. Maka turunlah ayat ini membela Nabi sekaligus menjelaskan kepada mereka bahawa agama yang dibawa oleh Rasulullah dan Rasulullah ini sebagai nabinya yang diberikan kitab, diberikan hikmah, diberikan kenabian itu bukan untuk disembah. Bukan untuk diibadahi. Kaum Yahudi dengan kaum Nasrani itu menganggap bahwa dimasuk ke dalam Islam yang dibawa oleh Rasulullah itu artinya menyembah Muhammad. Sebagaimana kaum Nasrani yang menyembah Nabi Isa. Ini dalam ini asumsinya ini kaum Yahudi. Iya. Dan itu sama saja memberikan tuduhan atau menuduh Islam itu mengajak kepada kesyirikan. Islam tidak steril daripada kesyirikan. Enam. Dan ini tentu ada maksud dan tujuan di balik hal tersebut. Syekh Saleh, Al-Syekh Hafizahullah Taala ketika beliau menerangkan masalah ini iaitu tasmiyatul ittibail islam syirkan. menamakan penganut agama Islam sebagai kesyirikan. Ya. Wa hadza ya'ni anna ahlal jahiliyati lamazu almuslimina bi anna dinahum fihi isyraq. Ini maksudnya kaum jahiliyah itu mencela kaum muslimin bahwa di dalam agamanya kaum muslimin itu mengandung isyrak. mengandung kesyirikan wa annahum laysu munazzahina an syirki billahi jalla wa ala dan kaum muslimin dengan agamanya itu agama Islam itu tidak steril dari kesyirikan terhadap Allah subhanahu wa taala wa hadhihi tadaji'u ila mas'alatin kabiratin wa hiya ta'thir ala an-nasi bil mustalahat allati tuqallibul haqa'iqah dan ini hakikatnya jemaah sekalian ya apa yang dituduhkan oleh kaum jahiliyah di masa nabi itu itu kaum yahudi dengan nasrani kepada Rasulullah bahwa Rasulullah mengajak untuk beliau disembah dan diibadahi. Iya. Ini kata beliau hafizahullahu taala hakikatnya ini kembali kepada masalah yang sangat besar. Yang masalah ini yaitu iya memberikan pengaruh kepada manusia dengan istilah-istilah yang istilah-istilah yang disebutkan itu itu memutarbalikkan fakta, memutar balikkan realita. Kenapa sampai beliau katakan demikian? Iya, agama Islam agama tauhid. Landasannya adalah tauhid dan menjauhi kesyirikan. Sementara mereka menuduh bahwa Islam yang dibawa Nabi itu penganutnya mesti menyembah Nabi. Itu kan namanya memutarbalikkan fakta. Enam, memutar fakta dan kenyataan. Wahdhi kana ahlu jahiliyah min al ummiyin wal kitabiyin kanu yatanu nabiha, wa kana kullu adai rusuli yatan bi hadhi sifa, wahiyah qadfu mustalahatin jadidatin finnas beliau bertawassul bihadhihi almustalahat ila tanfili min ad-din wa tanfili minal haqq dan ini kata beliau adalah merupakan kebiasaan kaum jahiliyah di masa rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik itu kaum jahiliyah dari kalangan ahlul kitab maupun dari kalangan non ahlul kitab mereka ya, senantiasa Berusaha menanamkan dan memberikan istilah-istilah untuk menyudutkan kaum muslimin. Untuk menyudutkan Islam. Bahkan semua musuh Rasul itu memiliki sifat seperti itu. Iaitu memberikan istilah-istilah yang baru kepada manusia yang dengan istilah tersebut tujuannya adalah at-tanfir min din membuat manusia lari dan meninggalkan agama dan meninggalkan kebenaran lalu kata beliau fa ahluz zamanil awal yakni zamanil jahiliyati sammu ittiba' ittiba' al-islami syirkan Uh, wasamu atau uh, wasaf Nabi sallallahu alaihi wasallam bi annahu sahir atau bi annahu kahin atau bi annahu sya'irun wa wasafuhu aidan bi fi dhalalin Ahlul jahiliyah di masa awal ya, mereka menamakan penganut Islam sebagai pelaku kesyirikan dan juga mensifati Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sifat atau istilah seperti misalnya nabi disifati apa? sahir. Apa itu sahir? tukang sihir. Oke. Ya. Sahir tukang sihir. Kahin. Apa itu kahin? Jelas bukan kawin. Ya, kahin dukun. Iya. Nah, wa bi syairun. Nabi dituduh ahli syair. Dan Nabi dituduh berada di atas kesesatan. Kaum Jahiliyah membuatkan istilah-istilah manusia yang istilah tersebut dipahami manusia konotasinya negatif. Kalau istilah itu disebutkan dan disematkan kepada Islam dan kaum muslimin tentu orang akan menjauh. Makanya mereka kasih istilah itu Nabi, iya, bukan sebagai utusan Allah, bukan sebagai oh, uh, kekasih Allah, tapi disifati dengan tukang sihir, sahir, disifati dengan oh, uh, yaitu dukun. Kenapa sampai disifati dengan tukang sihir? Ya, sebab oh, dari oh, dari apa yang Nabi sampaikan itu semakin bertambah pengikutnya semakin bertambah pengikutnya jadi semakin menyihir ya, bangsa Arab dan non Arab ketika itu untuk ikut kepada Nabi makanya dituduh itu tukang sihir itu ya tukang sihir dan kalau dikatakan tukang sihir itu pasti konotasinya bukan positif pasti negatif. Bahaya itu tukang, tukang sihir. Ya, sebagaimana tukang sihir di zamannya Nabi Musa alaihissalam. Nabi disifati dengan kahin dukun. Ya. Wah, itu juga konotasinya negatif. Disifati dengan dolal di atas kesesatan. Ya. Nah, bahkan mensifati agama Islam sebagai agama cetek apa itu cetek kecil agama abal-abal kenapa pengikutnya pengikutnya kalau bukan orang-orang tua ya ya orang miskin dan tidak ada pejabat tidak ada juga anggota dewan ya yang ikut dengan agamanya Muhammad Nah, Nah, kalau memang itu benar, agamanya Muhammad, masa tidak ada pejabat ikut, tidak ada orang besar ikut, masa yang ikut cuman, ya, minta maaf, jomblo-jomblo tengik misalnya, ya, nah, ya, tidak ada uang anggota dewan ke, apakah tidak ada, disifati demikian, supaya orang tidak masuk ke dalam agama Islam, dan yang sudah ada dalam agama Islam itu meninggalkan agama Islam untuk membuat lari manusia disifati pengusungnya penyerunya sebagai dukun tukang sihir orang sesat itu itu kaum jahiliyah di masa itu ya fakta agama yang dibawa oleh Rasulullah adalah agama tauhid tapi dianggap mengandung kesyirikan ya. jadi kalau masuk Islam menurut mereka kau harus menyembah Muhammad. Padahal itu bukan diajarkan, iya, bukan yang diajarkan dalam Islam. Nabi tidak pernah mengajarkan untuk menyembah beliau. Nah, jangankan menyembah beliau, solat menghadap kepada beliau saya tidak pernah beliau ajarkan. Baik di masa hidupnya, terlebih di masa meninggalnya beliau. Tidak ada satupun ayat ataupun hadis yang datang dari beliau yang memerintahkan itu. Sebab agama Islam murni mentauhidkan Allah, mempersembahkan ibadah hanya kepada Allah dan tidak menyekutukan Allah dengan apapun dan dengan siapapun. Tapi supaya ini pengikut Islam atau penganut Islam itu meninggalkan agamanya ya dan membuat manusia yang lain meninggalkan kebenaran Ia ya dikasih istilah-istilah tukang sihir lah dukun lah inilah dan seterusnya. Nah pertanyaan saya jemaah sekalian. Ya. Apakah kalau di zaman kita ini masih ada yang seperti itu? Hah? Masih ada? Oh ya ada katanya. Cuma enggak tahu apa contohnya. Ya banyak sekali. Ya. Kalau di zaman kita ini yang paling terkenal, yang paling masyhur di mana-mana didengung-dengungkan di dunia nyata, di dunia maya, bahkan di antara dunia nyata dan dunia maya. Ya. Pokoknya kalau ada pengajian-pengajian sunnah, ya, apalagi uh, itu ustadznya kalau bukan dari Timur Tengah bukan dari Saudi dengan Medina atau pernah belajar di sana atau belajar sama orang yang belajar di sana itu pasti Wahabi. Itu pasti Wahabi. Ya. Nah. Kan begitu. Ya, itu tuh pasti Wahabi itu. ya. Nah. Hasilnya apa? Karena ini Wahabi yang di di apa namanya? diangkat ke permukaan. Ya, maka turunlah Banser ban serep ya untuk menghalang-halangi yang seperti itu kenapa Wahai tu wahabi ya Abdul Wahab bin Rustum cocok kalau Abdul Wahab bin Rustum itu memang uh, memiliki pemahaman khawarij suka mengkafirkan ya itu Muhammad bin Abdul Wahab bin Rustum beda dengan Muhammad bin Abdul Wahab oh jauh sekali antaranya tapi Iya, karena memiliki nama yang sama ada wahabnya, iya. makanya disamakan. Iya, disamakan. Oh sama itu. Pokoknya salah. Wahabi semua itu. Iya, wahabi itu sesat. Dia sendiri yang sudah mengkapling surga. Iya, yang lain ngontrak aja. Kau mau surga tidak bisa mi. Sudah nakapling ya wahabi. Iya, pokoknya semua acara-acara tidak benar semua. Ya, semuanya bidah. Ya. begitu tuduhannya. Dan itu akan membuat manusia yang apalagi yang baru belajar kasihan. Iya, eh ternyata bahaya pale. Ya. bahaya. Iya, belum lagi iya, kalau yang yang melakukan tindakan anarkis misalnya pasang bom meledakkan bom adalah seorang muslim. Istrinya multazim dengan sunnah. Pakai jilbab, pakai cara. Itu dia expose. Dia expose di mana-mana. Lihatlah. Ini pemahaman Allah Habib ini. Lihatlah. Ya kan? Dia expose di mana-mana itu. Di media-media. Tetapi ketika yang melakukan tindakan anarkis. Pembunuhan, pengoboman, non-muslim. Tidak ada yang dia expose. Tidak ada sama sekali yang dia expose. Ketika kaum muslimin dibantai, diusir dari negerinya, dari kampung halaman-halamannya. Baik itu di Rohingya, kemudian yang di Cina tidak ada di ekspos. Antum pernah baca? Tidak pernah mereka disebut teroris. Yang disebut teroris hanyalah mereka yang berjenggot, istrinya bali besar, pasti teroris itu. Kan begitu? Ya. Yang kemarin di mana itu yang melakukan apa? pembunuhan apa? Selandia Baru, New Zealand apa? New Zealand. Iya, yeah, New Zealand Selandia Baru di bahasa Indonesianya. Ya. Yeah. 6. Nah. Yeah. Itu berapa yang mati? Hah? Berapa? Banyak yang mati? Yang yang dibunuh apa? Orang yang solat di, di apa? di masjid Solat apa? Salat oh, apa? Jumat. Yang saya tanya Apakah itu disebut teroris? Tidak Itu disebut pelaku kriminal biasa Pelaku kriminal biasa Ah, Beda Kalau yang melakukan itu adalah Berjenggot Ya Pakai apa namanya ini Pakai jubah Istrinya jilbab besar Kadang pakai cadar nah Itu petir di situ kan begitu ya enam yang sering ditangkap densus kan begitu enam lihat bagaimana istilah-istilah uh, itu disematkan kepada Islam dan kaum Muslimin seperti yang disebutkan Syekh di sini tujuannya apa supaya tanfir mina din wat tanfir minal hak membuat orang lari dari agama Islam dan membuat penganut Islam tidak mau mengikuti kebenaran. Kenapa? Sebab kalau belajar pasti disebut wahabi. Lama-lama disebut teroris. Mending tidak usah ikut belajar. Kan hasilnya begitu. Itu warisan kaum jahiliyah. Warisan kaum jahiliyah. Sebagaimana kaum jahiliyah memberikan atau menyematkan kepada Islam yang dan penganutnya di masa Rasulullah Sebagai pelaku kesyirikan Membolak balikan fakta ya, Tidak sesuai dengan hakikat dan kenyataannya Dan ini terjadi jemaah sekalian ya, Terjadi di zaman kita ini Belum lagi istilah Nawasib Yang mempelajari tentang Al-firak Al-firak itu firkah-firkah Kelompok-kelompok Sempalan dalam Islam Syiah iya itu akan menuduh ahlu sunnah dengan an nawasib nawasibah apa itu nawasib nawasibah yang membenci keluarganya nabi yang membenci keluarganya nabi sementara rafidah syiah itu mereka kasih istilah inilah yang paling cinta kepada keluarganya nabi iya ini istilah istilah Rafidah, nasibah, nawasib. Istilah-istilah tersebut, iya akan membuat masyarakat, apalagi yang Islamnya, iya asal Islam, sudah, iya dia akan pahami dengan pemahaman yang terbalik. Dia akan pahami dengan pemahaman yang terbalik. Maka dia akan anggap Syiah dan Rafidah itu yang benar. Para mencintai. Iya, keluarganya Nabi. Tapi kalau dipelajari dengan baik dan benar, dengan jujur, dengan hati yang bersih, tulus ikhlas, maka kita akan dapati Syiah dan Rafida itu adalah pembohong kelas kakap. Yang mengatakan bahwasanya mencintai keluarganya Nabi. Bagaimana bisa mencintai keluarganya Nabi? Nah, sementara salah satu istrinya Nabi, dia tuduh sebagai pelacur. ya mertuanya nabi iya dituduh sebagai perampok perampok khilafah siapa mertuanya nabi Abu Bakar siapa lagi Umar bin Khattab ya bahkan yang paling ekstrim di Syiah Rafida apa katanya itu Jibril uh, salah alamat kasih wahyu Seharusnya dikasih wahyu ke Ahli bin Abi Thalib, Bukan ke Muhammad Apakah ini bukti cinta kepada Nabi? Bohong besar ya. Sementara Ahlu Sunnah ya, Ahlu Sunnah Itu sangat mencintai Nabi SAW dan semua istrinya Yang jumlahnya sembilan Memuliakan mereka sebagaimana diperintahkan dalam Al-Quran dan dalam hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk sahabat-sahabat. Ada -sahabat. pun di Syiah, iya semua sahabat itu kafir kecuali empat. Ya, kecuali empat, yaitu Salman al falisi kemudian Miqdad Ibn Aswad yang duanya saya lupa. Ia. Cuma empat saja yang tidak kafir. Yang lain kafir semua. Apalagi kalau bicara tentang Abu Hurairah, weh, sudah nih, dihabisi itu habis-habisan. Ya, nah, mereka kalau melakukan umrah atau haji ke Makkah, iya, padahal umrah dan haji sih, ya? itu heran, heran juga kita. Ya. Itu natulisi di kakinya Umar, eh, Abu Bakar, Aisyah. ya baru jalan kayak apa begitu nah tulis di kakinya kenapa bisa ditahu itu ketika pernah terjadi itu uh, ada antara jemaah itu jemaah syiah yang melawan arus ya itu model-modelnya memang tidak mau tunduk dengan aturan pemerintah ya, pemerintah Saudi itu mengatur sedemikian rupa jemaah yang datang jemaah yang keluar itu lain pintunya mereka ngotot ya melawan arus sudah terjadi tabrakan banyak kalang mereka mati dikasih masuk rumah sakit sama pemerintah. Begitu dimasuk rumah sakit yang mati, B. Ini ternyata masa di kakinya tertulis Abu Bakar, Umar, Aisyah. Masya Allah. Apakah ini bukti cinta kepada Nabi dan keluarganya? Makanya tidak ada satupun ulama dari kalangan ahlu sunnah yang menganggap Syiah itu sebagai bagian dari Islam. Walaupun dia namakan negaranya sebagai Republik Islam Tidak ada Sebab mulai daripada akidah, ibadah, muamalah, muasyarah, ahlak Itu antara langit dengan antara langit dengan sumur bor ya. Bukan cuma bumi, dibawahnya lagi bumi Pakai sumur bor di bawah Jauh sekali Nah mereka lah yang memasukkan istilah-istilah ke dalam tubuh kaum muslimin. Iya, apa? Pokoknya semua yang dari Saudi namanya Wahabi. Masya Allah. Tapi herannya saya, mereka mau je belajar di Saudi, mau je menunaikan ibadah Umrah di Saudi, mau je menunaikan ibadah Haji di Saudi. Padahal ada Karbala di Irak yang biasa mereka tempati tawaf. Kenapa tak di sana aja? Ya. Nah, dan salah seorang dosen saya dulu bercerita, ya, yang beliau ini di Fakultas Syariah di Universitas Islam Madinah. Dan beliau selesai kalau tidak salah tahun 98. Ya, 97 98. Beliau punya teman seangkatan. Ya. Seangkatannya itu di UIM ternyata Syiah. Ya. Ketika pendaftaran tidak ada yang tahu bahawa dia syiah ya, Padahal itu tidak boleh sama sekali ya. nah, Kalau ada syiah ya, ribut jadi, ribut jadi kampus ya. Ribut jadi kampus Kita katakan Abu Bakar adillahu anhu Dia katakan Abu Bakar adillahu alaih Kan ribut ya. Nah, dia katakan Aisyah adillahu anha Ya dia katakan Aisyah lah datulah alaiha kan nanti masalahnya, ya makanya tidak diterima. Tapi dia lolos dan itu pun ketahuan di tahun kedua dia kuliah, ya di tahun kedua dia kuliah. Iya kapan, uh, apa ketahuan? Iya ketika dia pas mati, dia sakit, ya sakit tidak mau jauh pulang kampung, dikasih masuk rumah sakit juga tidak mau meninggal. di asrama. Nah, begitu meninggal, iya, diurusi jenazahnya, ya, diurusi jenazahnya, di mau dibakamkan di Baki, tahu Baki di Madinah sebelah utaranya Masjid Nabawi, ya, di Baki, di situ dikubur sejumlah para sahabat dan ada doa khusus dari Nabi untuk orang yang dikubur di Baki, ya, ada doa khusus dari Nabi untuk orang yang dikubur di Baki. ya. Baki al-Galqat namanya. Nah, dia mau dikuburkan di situ. Ya, tapi kalau Allah masya Allah, mahasiswa yang seangkatannya itu jadi saksi mata. Iya, mulai pagi digali tuh apa? Baki. Iya, setiap sudah anu mau dikasih masuk tertutup semua pasirnya kembali. Ya, tertutup semua pasirnya kembali. Sampai mahasiswa ini gantian seangkatannya itu sampai sore. Akhirnya oh, salah seorang dosen mengatakan coba cek di kamarnya ada apa dibongkar bongkar ditemukan dialinya ternyata syiah ya akhirnya dicari paspornya oh dari Iran dikembalikan ke Iran tidak bisa dikubur di sana tidak bisa dikubur di Makkah ya nah dan beliau di situ baru tahu bahwasanya itu syiah mati pi Tidak bisa dikubur di Baki Bar di Tau Ya. Dan saksi ini ya yang bercerita kepada kami ini ya, alhamdulillah sekarang masih hidup. Ya. dan dia seorang dai yang sangat terkenal di YouTube. Ya. cuma saya tidak usah sebut namanya. Ya. Nah. Tayib, mantan dosen saya dulu. Jemaah sekalian rahimani wa rahimakumullah. Mereka ini memasukkan ke dalam tubuh kaum muslimin istilah-istilah yang akan membuat kaum muslimin itu benci dengan agamanya dan membuat mereka meninggalkan al-haq, meninggalkan kebenaran. kenapa? Sebab kalau bikin kajian sunnah seperti ini, hati-hati kau teroris. Ya, teroris. Nah, kalau bicara masalah teroris, walhamdulillah ahlussunnah wal jamaah itu mungkin dikatakan paling steril. Ya. Nah, ini sesuai dengan pengakuan salah satu komandan uh, Densus 88 yang kedudukan jadi Makassar yang pernah singgah di rumah saya. Ya. Pernah beliau datang ke sini tengah malam. Ya, dan hanya menelpon saya. Ya. beliau awalnya masuk ke pengajian Ahlus Sunnah mau menelusuri. Ya, pola pikir apa di dalam ini? Beliau Densus. Kita juga tak tahu lah Densus. Sebab setiap, setiap datang pakai baju kokoh. Karena pakai jubah. Ya. Ternyata dia komandannya. Belakangan diketahui. Nanti dia hubungi beberapa ustaz untuk cari tahu nama-nama ini. Dia cari tahu nama-nama ini. Ya, ditunjuk. Ada di Densi Rua itu. Nah, di Makassar. Ya. Tidak ada di sini. Ya. Nah. Artinya berhubungan saja ke sana. Ya. Jemaah sekalian rahimani wa rahimakumullah. Iya. Upaya-upaya musuh-musuh Islam dan kaum muslimin menanamkan kebencian kepada Islam dan pengikutnya itu luar biasa. Iya, di, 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 diberikan label Islam radikal. Iya toh? Islam radikal. Islam garis garis apa itu? Garis keras ya. Iya, Islam garis keras. Kalau begitu ada Islam garis garis lunak, apakah lembek, loyo, terserami? Iya. Ah, ketika diminta mendefinisikan yang mana Islam garis keras, yang mana Islam yang uh, garis lunak misalnya? Iya, maka didefinisikan Islam garis keras itu yang pokoknya. ini syirik, ini bid'ah. Ah, itu jenaka kerja. Ya, itu jenaka kerja itu. Sedikit-sedikit syirik, sedikit-sedikit bid'ah. Kalau Islam manu, pokoknya ah, lakukan saja. Ya, lakukan saja. Ya. Nah, begitu. Terlalu banyak larangannya. Sedikit-sedikit tidak boleh. Sedikit-sedikit makruh, sedikit-sedikit haram. Ya. Sedikit-sedikit dolalah. Itu garis keras itu. Nah, walaupun di, kita bacakan hadis, misalnya kullu bid'atin dhalalah, ai garis keras ini. Asal dengar itu hadis pasti garis keras ini. Padahal itu hadis, hadis yang sahih. Ya mungkin dia juga hafal jadi mungkin. Cuma kalau dari orang lain yang bicara, wah Islam garis keras ini. Heran juga saya. Ya, bahkan ada ada orang, ya. ya. begitu uh, saya pernah itu alami begitu saya ucapkan innal hamdalillah dia langsung keluar pasti anu ini wahabi ini <laughs> padahal itu khutbah hajah khutbah yang biasa nabi baca ketika iya momen khutbah nikah saya tidak habis pikir kalau misalnya ya saya yang baca itu di pernikahannya dia eh terpaksa bertanggung jawab ki <laughs> Nah, itu khutbah hajah namanya. Innal hamdalillah sampai kepada ya fa innakullamu muddatin bil qulub. Itu khutbah, khutbah di pernikahan. Sebelum orang ijab kabul seorang wali, khutbah hajah dulu. Ya, khutbah hajah dulu. Ya, ini untuk bapak-bapak yang punya anak gadis, ya, mau menikahkan nanti anak gadisnya. Iya. Nah, kalau mau menikahkan di awal dengan khutbah nikah. Itulah innal hamdalillah nahmaduhu sampai kepada fa inna kullah ya bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin Barulah saya nikahkan kamu. Ya. Nah, dengan ini terus. Ya, sampai kemudian saksi mengatakan sah. Iya. Nah, itu khutbah aja. Bukan khutbah Islam garis keras. Ya bukan khutbah Wahabi, masya Allah. Ya, padahal di kitab-kitab Syafi'i itu juga ditekankan khutbah aja. Ya, nah, hira juga saya. Ya, artinya mereka tidak mau belajar. Ya. ini jadi intinya jemaah sekalian di antara karakter kaum jahiliyah. Ya, di antara karakter kaum jahiliyah. Ya, seperti yang disebutkan Syekh di sini. Mereka membolak balik, mem, apa, mem, apa, memutar balikkan fakta. Islam ditulis sebagai agama kesyirikan. penganutnya disebut sebagai iya, penganut kesyirikan. Iya. Dan itu di zaman kita ini iya, diberikan label-label, istilah-istilah yang istilah dan label ini tujuannya ya, sama dengan pendahulunya dahulu. Ya, kalau pendahulunya menamakan Islam sebagai agama syirik supaya kaum Yahudi tidak masuk Islam. supaya kaum Nasrani tidak masuk Islam itu intinya. Iya, maka sama juga di zaman now. Iya, supaya orang tinggalkan agama Islam. Iya, orang tinggalkan agama Islam, orang tidak mau belajar agama Islam. Eh, yang penting solat masuk bulan Ramadan puasa, mau nusakat zakat, tidak usah belajar. Iya, padahal untuk mengetahui benar tidaknya kualitas atau tidaknya ibadah kita itu dengan ilmu agama. Bagaimana bisa beribadah dengan baik tanpa ilmu agama? Ya. 6. Nah. Dan kata Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu taala, "Man amila bighairi ilmin kana afsada mimma yuslih." Siapa yang beramal tanpa disertai dengan ilmu, itu lebih banyak merusak dibandingkan memperbaiki. Ya. Orang beramal tapi tidak ada ilmunya tentang amalnya itu. Ya. Dalam keadaan dia yakin diterima. Padahal syarat terimanya amalan tidak terpenuhi. Kan rugi namanya. Ya, sekian tahun puluhan tahun dia melakukan itu. Dalam keadaan yakin amalannya diterima, padahal syarat terimanya amalan tidak ada pada dia. Kan itu namanya merusak. Ya, merusak dibandingkan memperbaiki. Nah, sekiranya jemaah sekalian, ya, semoga Allah Subhanahu wa taala itu menjauhkan kita Ya, dari segala macam bentuk model sifat dan karakter kaum jahiliyah. Ya. Nah. Yang apa namanya? Hal tersebut sangat bertentangan dengan nilai-nilai Islam khususnya terkait dengan akidah Islamiah. Mohon maaf atas segala kekurangan yang benar hanya datang dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang salah dari sisi kami subhanallah wa atuubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.